Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, sanak ya, kok carito-carito urang nan iri, dangki, kianaik, busuak ati, balulek, ha, ko contoh den ngicek yo, ko ado contoh urang ode ko, ah. Urang ka babisnis lah. Urang ka babisnis, nak ka mangaleh a nyo, nak a karajonyo, nak a mato pancariannyo, kok iko nan ka dijuanyo, kok iko nan ka digalehnyo, kok iko nan ka dibisnisnyo, kok sado alahnyo. Ijan seso sen wak. Ha. Yo, yo, akau, akau. Ko ado ka makan ko, ah. Aturan ka makan, ini makan mangicek. Yo, kau, akau, sibuk sen kau. Ha. Kok a se nan ka dibisniskan urang, kok a nan ka dijua urang, kok a nan ka dipabuek urang karajo, pokoknyo manghasilkan pitih, baa se kau nan seso, sibuk kau mangicek-ngicek ka urang. Ha? Lah jaleh di kau. Urang nan babisnis tu, urang nan ado mambuek untuak pancarian penghasilan pitih masuak. Ah, urang kini tahu ko iduik kini ko. Iduik ko kini butuh biaya. Indak butuh gaya bantuak ko doh. Ah, kalau lah ado biaya di kau, den kecek na ka pangka turiak ko tu, kok, yo, kok seso sen kau jo jurusan urang, kok jo bisnis urang, kok jo pendapatan urang, seso sen kau. Hai, sudahlah nyo ka diaponyo nyo. Iko dikacaknyo lo, iko dikacaknyo, iko iyo lo, iko baa, ndak bapitih paja tu lai doh. Ndak, salah kau, lai jaleh kau. Iduik ko di kau, lai jaleh di kau, butuh biaya. Indak butuh gaya bantuak ko, iyo banyak gaya kau, utang-utang kau. Ah, kalau lah ado ko biaya, ko lah dapek biaya, ah, ko apo sen gaya awak bisa lai jaleh di kau. Itu mangkonyo, bausaho lo kau bakureh. Ah, ko cari lo bisnis nan rancak di kau. Ah, lo nan kau jojokan, ah, lo nan kau jagakan, asa dan lapek ko tu nan kau jojoan bala. Ah, seso sen kau urang, kok urang bisnis, ah, lah urang, kok ka mangaleh, ah, urang baa kau nan sasak angok kau. Ah, beko sangko urang ko nan banyak bisnis ko. Dek nak do lai tu lai doh. Ko lai dikaca lo, ko lai ka digaleh lo. Ai, ko lah bisnis lah, iko lo lah sato lo lah masuak lo ka dalam. Urusannyo kau, ah, urusannyo bala. Ah, beko den kunyah jo utak kau tu, kau amuah den kunyah utak kau. Kau ubah-ubah lah bantuak tu kau. Lah jaleh. Kalau iduik kini ko den kicen, iduik ko butuh biaya. Indak butuh gaya doh. Ha, kalau ado biaya tu, ah, gaya tu kudian bisa manuruik tu jaleh kau. Ha, den kicen jo kau. Kau nan siriak ko, siriak ko urang mancaliak ado bisnis urang. Kok ka manggaleh iko urang, kok ka manggaleh godok, kok manggaleh goreang, kok ka manggaleh lapek ge urang, siriak sen ati ko tu. Kau cubo lo mambuek bisnis ko surang. Ah, kau ndak pandai kau berbisnis, antok kau. Ah, kau iyo manampuang pitih sen dari laki kau, bangga kau, bangga kau manampuang pitih dari kau, bangga kau. Kalau urang indak, urang kincia-kincianyo bajalan, jadi kau bajalan kincia-kincianyo. Ha, bisa lo nyo mangasilan pitih, ndak manampuang sen dari laki doh. Kau mintak bali tas, mintak jo ka laki, bali baju, mintak jo ka laki. Ha? Kalau model urang yang babisnis, suko mancari, istilahnyo baraninyo kini ko, ah, nyo urang barani ko nyo sukses ko, ah. Ah, nyo ndak ka manampuang mintak sarago mintak ka laki, dah pitih laki tu bisa diondok dah tu. Ah, saleronyo lapeh. Kalau kau indak, kau seso sen kau, jo a usaho urang, jo a bisnis urang, seso kau. Ah, pandai kau mampaburuak-buruak ka urang, kana dibali jaganyo ko, kau ndak rancak ge doh. Oi, ndak rancak ge doh iko-iko. Baa kau angek manggalagak-galagak jantuang kau mancaliak urang babisnis, mancaliak urang pitih urang masuak banyak. Ah, tu mangko dek kau, utak kau tu barasian utak kau, kau ndak bisa kau mambarasian utak, bak kau cuci jo Bayclin tu ndak bisa kau nak. Ah, siko kamari. Aden barasian utak kau, aden sasambuih utak kau tu barasian aja dari kau. Kau aden ka makan. Ah, banyak nah carito kau di taranga tu bala. Dan kicen kau urang-urang yang iri mancaliak urang babisnis, mancaliak urang nan barusaho, pitih ka masuak, ijan seso, iri ati, dangki, kianaik kalian lai. Ijan manjatuah-jatuahkan bisnis urang, ijan manjatuah-jatuahkan usaho urang. Kalau iyo kau manjalani, jalani surang. Jan kau jatuahan arago apo urang makasuiknyo, arago bisnis urang ko, arago jaga sadolahnyo. Lah jaleh taranga di kau pakatu, ya, kau urang kician. Cak makan lah den buek tu. Pado niat darah den ndak jadi den makan jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ko den kunyah utak ko beko. Bala. Ko banyak gaya. Makan ni lah. Mari si kampuang tangah ni leh. Pado kau seso kau jadi urang. Mancaliak urang babisnis sanang, stek angek ati kau bala. Lakak jo bako, jo balok kau bala.